Lơ̆m kơkuh kơ abih bang met wa khua mơduôn tơ mơ̆n ƀôn sang, Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt hiam drơi jăn suaih pral. Abih bang met wa khua mơduôn ta čang mơ̆ pran jua sa ai hrŏm hơbĭt. Sui laih hmâo mơdơ̆ng amăng video. Sa hrơi anai hmâo hrơi mông găl wan. Tơdah đĭ tơlơi rŭng răng, tơlơi tleh tlan, ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Mơdơ̆ng đĭ mơ̆ng čar ala Thái Lan anai, Jrai anai brơi. Anai kơkuh bơni kơ ayŏng adơi met wa wơ̆t ƀôn sang ta dih, hmâo tơlơi tleh tlan rơngot hning, yua rơngot hning yua kơ anŭn. Hơdip hăng Yuan klin, Yuan klin anai plah mă lŏn hma ih djuh ta, čăm piêng krư̆ kơđăl ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Dŏ ƀơi lŏn ala ta hmâo brơi tơlơi tơm dơ̆ tơm đơr. Dŏ ngă kơ plơi pla ƀôn sang anai ngă. Tơ gah tring Krông Pa kơ dih. Ƀing lâm trường, ƀing công an xã. Brơi mă mlei ƀŭk anai ngă chủ tịch, ngă chủ tịch anai ngă lĕ. Pŏk mă brơi Yuan nao ƀơi lŏn ala, ƀơi nao ƀơi čư̆ seng ƀơi hmam dih dih. Anai ngă mă ƀing ană plơi pla gah ƀôn Sai, gah ƀôn 12 hộ kơ anŭn. Gah ƀôn Ênan kơ anŭn. Ƀôn Tơčŭ mơ̆ kơ iâu. Yuan kơ nao anai lĕ ƀôn Ênan kơ. Yuan nao pơ anăn anŭn čang kơ wơr bĭt hĭ anăn anŏ ƀôn Jrai ta anŭn. Wơr bĭt hĭ čư̆ ană plơi pla ta juăt iâu anŭn. Wơr bĭt hĭ čroh hnoh ta juăt lĕ anŭn, ta juăt iâu anŭn. Lĕ abih anăn Yuan, čang Yuan čang pơlăm anŭn kơ Yuan lĕ. Anai ană anăn mơi. Ñu mă anăn yơh ñu pơ anăn. Anai ană anăn mơi pơ anăn. Tơ mơ̆ ană pơ anăn, anăn Jrai lĕ. Ih ƀuh yơh. Ôh, ñu lĕ kơ ta mơ̆ mơ̆ mơnuih bản địa ôh ñu lĕ. Mơ̆ng tui ta lĕ. Ñu mơ̆ng Hà Nội dih ñu trŭn nao. Ƀơi lŏn ala ta dih, dăp ngơ ta dih. Ih ƀuh ñu dưi lĕ kơ ta, dưi ngă kơ ta, dưi mă krư̆ ta, dưi mă čăm piêng ta. Ta ngă hmam dih, dưi nao mă ta, nao mă krư̆ kơđăl thu hmam dih ta, thu dih đĭ ta, thu dih kai ta, ih ƀuh yơh, ñu ngă. Hlơi ngă, hlơi mơkah ană phe djai, mơkah ană phe phung. Yuan klin anai ayŏng adơi ƀôn sang. Anai tơlơi mơ̆ng kơ ƀuh anai đa lu lu ayŏng adơi, đa ñu lĕ hrơi mơ̆ng plơi dih. Ƀing ih dŏ pơ Thái anŭn bruă kơ ih ngă, ih ƀuh ñu tơña lông. Mơ̆ thâo yơh ƀing anŭn, ƀing anŭn anai ñu jing kơnuk Yuan ayŏng adơi ƀôn sang. Ta dŏ plơi pla ta dih anŭn ta ngă lĕ. Ta ngă hmam dih, ta pla dih kơtor. Pơjik pơhuañ, tơm anŭn anai ayŏng adơi ƀôn sang. Ta hmâo bruă lĕ ngă công ty, ngă mai mŏk, ngă dih yơh čar ala, lŏn ala arăng rơgơi kơhnâo mơdrŏng sah ôh. Ƀôn sang lĕ, tơm ta hơdip mơak mơñai. Thâo lơbet nao anai, thâo lơbet nao pơ dih. Thâo čuă ngui ƀôn anai, čuă ngui ƀôn dih. Ƀuh anai čuă ngui anai ñu lĕ lĕ. Ih nao tuyên truyền ñu lĕ. Ih nao phản động ñu lĕ. Hlơi lĕ anai, Yuan klin anai lĕ anai lah. Ih ƀuh yơh. Čang ih tơ, čang nao tơ ih khai báo ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Anai khai báo ƀu ñu hơi. Hlơi anŭn, hlơi anŭn kiăng, hlơi anŭn khĕ, hlơi anŭn tơjuă anŭn. Yuan klin anai nao, nao ñu hơi anai ñu ngă lĕ. Đĭ nao dih công tơnơ ñu, đĭ nao dih hoa mai ñu, đĭ nao dih 12 bánh xe công lý. Anai ñu ngă lĕ. Mơdŭ mơtâo ih. Sŭk čuah ih, mơdŭ dŏ čuah ih. Sŭk lŏn ih. Sĭ mơ̆ anai, sĭ pơ dih. Ih ƀuh yơh, anai ñu ngă. Ană plơi pla ƀôn sang ta anai ngă. Ih nao hma, ih čơ mă buh kơ lŏk, ñu thu mơ̆. Ih čơ mă đĭ dih lăm tak, ñu thu čơgăn mă mơ̆. Ih ƀuh yơh, tơ mơ̆ tơlơi hơdip tơm dơ̆ tơm đơr lĕ. Tơ Yuan trŭn nao kơ mjing lĕ. Yuan nao pơlăm abih tơlơi juăt ta, pơdjai abih ƀing met wa khua mơduôn ta. Thâo dŏ drŏng lŏn ala anŭn. Ñu pĕ đơ ƀing pơthâo anŭn. Đơ ƀing mơ̆ mrâo hĭ anai anai ngă lĕ. Ñu mă ƀing mrâo yơh pơkơdơ̆ng wĭt ayŏng adơi. Mă ƀing mrâo yơh pơkơdơ̆ng wĭt anŭn, ƀing anŭn ƀuh anŭn, ƀing thâo anŭn. Ih ƀuh Yuan. Bruă Yuan anai ngă ayŏng adơi ƀôn sang ah. Ih ƀuh mơta tơ hmâo tơlơi hưp ham, hmâo tơlơi sĭ lŏn ala, anŭn čar anai sĭ čar dih. Tơ Yuan trŭn anai kah, ih ƀuh yơh. Mă lŏn ala ta mơ̆ sĭ Trung Quốc, mă lŏn ala ta mơ̆ sĭ ƀơi gôi Ấn Độ dih, ih ƀuh yơh, ñu ngă. Yuan klin tơ anŭn, ih ƀuh hĭ anai dơ̆ng, anai ngă. Ñu nao čar Nhật Bản, ñu dŏp mah arăng, dŏp prăk arăng. Ih ƀuh yơh, ñu nao čar ala arăng. Ñu hrơi ƀơi čar Kampuchia anai ngă lĕ, dŏp akan arăng, dŏp prăk mah arăng. Ih ƀuh yơh ñu hrơi ƀơi Thái mrâo anai, ih ƀuh yơh. Anai ngă lĕ. Ƀơi hưp ham, ƀơi sai sang tơng, ƀơi anŏ, ƀơi dŏng hnưh. Ih ƀuh anai ngă lĕ. Ƀơi čik črao djai, ƀơi lŏn ala pơk sang arăng. Ih ƀuh. Arăng nao čar ala arăng rơgơi kơ anai. Čar ala arăng thâo kơ anai. Arăng ƀuh ƀuh hơdră tơlơi ñu ngă anai. Arăng mơ̆ mă kuai, arăng mơ̆ mă čŭp, mă săk ming, arăng ƀuh abih hơdră ñu ngă. Ih ƀuh hrơi pơdjai pơrai ƀơi pơlnê pơk sang arăng. Ih ƀuh hơdră Yuan ngă. Tơ ană Jrai ƀe ta dŏ lŏn ala tơ anai ngă lĕ. Tăm brui phai anŭn. Ñu lĕ tui ñu anai, lĕ ta khủng bố anai, lĕ ta phá rối anai. Chống người thi hành công vụ anai, ñu lĕ anai. Ta thâo tăm dah đĭ, ta phai đĭ anai. Ih ƀuh yơh, tơdang ñu anŭn. Ngă kơ ta anŭn. Mơ̆ arăng čang trŭn anai lŏn ala dih anŭn. Ñu ƀu brơi anai. Ih ƀuh yơh, dŏ lŏn ala arăng anai, arăng ƀuh, arăng rơgơi, arăng thâo, arăng ƀuh, arăng mă tơ Abih yơh hơdră ñu ngă. Ih ƀuh anai čar anŭn, pơlai kơ tơlơi mơdrŏng sah sĭ lŏn ala mơ̆n, tơlơi hưp ham kơ prăk mah mơ̆n, pơdjai mơnuih mơ̆n. Tơ pơta dơ̆ng anai ngă lĕ pơdjai ƀing đaŏ kơ bơheo, ƀing đaŏ lĕ đaŏ Ơi Adai. Kơ hiam kơ đaŏ Ơi Adai, mơtŏm pleng. Tơlơi ƀai ruă kơ hiư̆m pĕ mơ̆ng ih lĕ, yôm. Lĕ tuyên truyền yơh ñu lĕ. Lĕ tuyên truyền kơ anai ƀơi Hà Nội adih, lĕ ta čang pơtlưh Hà Nội ñu, pơtlưh nhà nước ñu. Ƀơi Hà Nội adih kơ pơtlưh. Ih ƀuh mơ̆ sa čô Jrai ta dŏ ƀơi Hà Nội adih. Mơ̆ ƀuh sang ta dŏ Jrai ta dŏ ƀơi Hà Nội. Ană Đêga dŏ ƀơi Hà Nội adih. Tơmơ̆. Ñu pô anai Yuan ñu. Pơtrŭn ană plơi pla ñu. Phă pơrai ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Čăm ping krư̆ kơđăl ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Ngă sang krư̆ mơnă. Ih ƀuh yơh. Ană Jrai ƀe ta thâo ƀe hơbuh hră anai. Kơ jang gah thâo thâo ƀe hơdră ñu ngă anai, anai ngă lĕ. Djơ̆ kơ mơi plŏng gah tring Krông Pa dih. Ih ƀuh yua tui mơi Yuan anai ngă, Yuan čăm djai hlâo, tlañ hlâo. Ih ƀuh yua anai ngă, Yuan ñu dih, ih ƀuh yua. Ñu ngă. Yua khua kơ anŭn ngă bác sĩ, lĕ. Sẽ đi trường á. Kơ min ƀă pơtŏk anŭn. Anai ngă lĕ, ih ƀuh, anŭn anai ngă lĕ, eo pơm năm e ñu lĕ. Eo pơm năm ƀer ñu lĕ, liên hoan ñu lĕ. Pơwĭt liên hoan kơ đĭ ngă anŏ trưởng tơlơi sang ih jrao anŭn ñu lĕ. Ih ƀuh anai ngă lĕ, tlă anŭn jrao mơ̆n ta yơh, tưng kơ. Ih ƀuh. Yuan ñu lum nơč yơh, Yuan ñu ngă hăng jrao kun sao yơh. Anai tơlơi hăng jrao kun. Anai ƀôn sang ta ƀu tin, ƀu ƀuh, ƀu thâo. Ƀuh tơ mrâo anai ñu rai ƀơi čar Thái, ñu ngă tơdă ƀing ñu hơi. Dua čô quốc tịch Mi, pă čô mơ̆ng Việt Nam dih. Ih ƀuh trŭn anai. Ñu ngă hăng jrao kun anŭn, anai Yuan ñu anŭn. Anŭn arăng dŏ pơk sang arăng, arăng ƀuh. Rai pơ anai pơk sang lŏn ala arăng. Ih ƀuh tar ƀar arăng lŏn ala thâo kơ hơdră Yuan ngă. Anai arăng đa, arăng plơi pla mơnuih ƀôn sang ta mơdah đĭ khai đĭ phaih đĭ lĕ. Arăng ƀu tin ôh. Lĕ tui Yuan sao Yuan sao lĕ yơh. Anai tơ ñu rai lŏn ala arăng anai ngă lĕ, hưp ham kơ drŏng sah lĕ. Hưp ham kơ sang tơng lĕ. Hưp ham kơ prăk lĕ. Anŭn anŭn. Ih ƀuh pơdjai tơ̆ng ñu, pơrai tơ̆ng ñu. Anai tơ ƀơi pơk sang arăng thâo abih yơh. Ƀuh yơh kơ hơdră Yuan ngă. Anai tơ lĕ, Phạm Minh Chính, ƀing anŏ Nguyễn Phú Trọng lĕ, Nguyễn Xuân Phúc hơi lĕ yôm tơpă ih đĭ Yuan, Yuan ñu hơi. Ƀuh yơh. Kơ mơ̆ng phun dua kơ dih lĕ anŭn, tơlơi pram prai anŭn. Mơ̆ng phun dua kơ tơlơi anŭn, pơdjai ană mơnuih anŭn. Hưp ham trem kơnăm arăng anŭn. Hưp ham lŏn ala arăng anŭn. Hưp ham kơ mơnuih ƀôn sang arăng. Anai arăng lĕ, tơlơi đaŏ ñu lĕ hưp ham trem kơnăm. Rơmô aseh arăng, ană tơm dra arăng. Anai ngă lĕ, ană tơm dra ta lĕ. Ñu mă sĭ čar anai, sĭ čar dih. Ñu ngă công ty anai, công ty dih, sĭ pơ anai lĕ, sĭ pơ dih, sĭ pơ dih lĕ. Mơ̆ yơh ană mơ̆n kơ. Gah ƀơi dih anŭn. Mă hĭ kơ anŭn, anŭn mă kan ñu lĕ. Brơi pô mă kan anŭn, brơi pô mă kan mơkăn dơ̆ng. Thu hĭ thơi kơ kơ. Anai truh pơ anŭn mă kan, truh pơ keng LC dih anai ngă lĕ. Čăm kơ yơh, tơjuă kơ yơh. Ană mơ̆n kơ pô lĕ pơ sang lĕ. Jăm kâo čang lĕ anŭn jơ̆ng tơ ƀôn sang kâo brơi abih bang ană plơi pla ƀôn sang ta ƀuh, brơi ană plơi pla ƀôn sang ta thâo. Thâo răng, thâo đuaĭ weh kơ Yuan klin plư ta. Yuan ƀing phung Yuan anai. Yuan ñu lĕ kơ loại anŭn, ƀing loại ñu anai ƀing pơrai, ƀing hưp ham, ƀing pơdjai mơnuih. Ƀing sĭ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang, sĭ čar anai, sĭ čar dih. Ih ƀuh sĭ ană čơreh ƀe ta ƀleh ƀrăp sơut dih, lĕ siu suan dih. Ih ƀuh sĭ ană čơreh ƀe ta dŏ pơ Kampuchia anai ngă. Ngă gah sơnô anai. Ih ƀuh ih sĭ, djăp. Mă ană čơreh ƀe ta dŏ. Đa ƀơi Bình Dương, đa Bình Phước. Ñu sĭ. Ñu sĭ anai ngă, ñu plư pô anai lĕ sĭ pô dih. Plư pô dih lĕ sĭ pô dih. Ñu hợp tác abih lĕ ƀing ñu hơi. Kơ lĕ anŭn kâo ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Anai ƀôn sang ta đa anŭn. Tơlơi ta mơi mơthưr mơi kơ mơdah đĭ đa. Mơ̆ anŏ săp Yuan anŭn. Đa kơ tơña rai đa. Anai kơ tơlơi brơi ƀơ̆ng ƀơi anai. Anai kơ tơlơi dŏ ngă bruă ƀơi anai. Ta mơnuih ƀôn sang ta hrup ƀơi dih, tui mơ̆ kơ ƀuh anŭn. Ñu hŏ mơ̆ dŏ sang krư̆ mơnă arăng mơ̆ čăm ƀing ñu hơi mơ̆ng arăng dăp tơm brơi ñu hơi ngă sâo Yuan. Anai mơ̆ mdrŏng, anai mơ̆ dih đĭ. Yuan plư mplač lŏ yŭng mă đôč, jing jai đôč. Lĕ hrăp anŭn arăng pơwir kơ ñu dơ̆ng mơ̆, arăng ngă kơ ñu dơ̆ng mơ̆. Anŭn tơña rai mơ̆ pơ anai, ta mơ̆ kơ mơnuih ană Đêga mơ̆, mơ̆ kơ đuaĭ hrăm anai đuaĭ čuh kơdăp. Kơdăp anŭn yua kơ Yuan klin mơ̆ kơ ƀuh tơlă mơta mơ̆ kơ čăm ƀing kơđơ̆k kơđăl ngă kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang mơ̆ kơ ngă hmam tiê đĭ dih klông lan. Ngă lu mơta yơh hơdră Yuan. Anai arăng lĕ Yuan ñu lĕ thua trăn anai sang trăn kăk mă kui lĕ lu mơnuih hơdră lan. Yang sat lĕ, min yang sat. Mơnuih Yuan klin anŭn lĕ. Anai phă pơrai ta. Anai pơdjai mơnuih ƀôn sang ta lĕ. Ih ƀuh ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta. Anai ngă lĕ ngă hma. Ih ƀuh ñu anai lĕ, arăng plĕ hră lŏ 10.000, yă ƀuai. Yă tăk hai ba chục tih. Anai yă lĕ. Ôh, pơđuaĭ hĭ ƀing nhà báo gơ̆, nao plĕ hră anŭn. Ƀu brơi nao ôh, gah tring Krông Pa mơ̆n, xã Čư̆ Kŏm, xã Ê Siêm anŭn. Ih ƀuh yơh. Dua boh xã anŭn xã El Sai anŭn. Čang kơnơ̆ng miền Bắc ñu mơtam yơh, ƀing Bắc Kỳ anŭn mơtam yơh. Dŏ mơnăn, nao brơi ñu hăm ta yơh thâo. Kơđăl hĭ ană plơi pla ƀôn sang thâo tơnăn. Ih ƀuh yơh, mơ̆ mơ̆ ană tơjreh ƀai ta ană ƀôn ƀan. Mơ̆ ană tơjreh ƀai ta mơ̆ pô tih kông tơnăn, anŭn sĭ lăng ƀuai thơ, ƀa Đà Nẵng thơ, anŭn sĭ lăng ƀa Tih Hoai thơ, anŭn sĭ lăng ƀa Quy Nhơn thơ. Ih ƀuh mơ̆ ñu brơi mơ̆. Tơm lĕ mơ̆ pơ tih dơ̆ng anŭn. Djai pơkrah lĕ anai ayŏng adơi ƀôn sang. Ih đĭ mă tih lăm tak anŭn ñu tui thu ih laih anŭn. Ih nao mă hma anai tui čơkăn mă ih laih anŭn. Čơ mă mơ̆ ană ih nao mă hma anŭn. Tih lăm tak ih thu laih. Ih ngă hmam tih dŏ tơl, tơl pơk tơl sang, tơl đang hma ih tih dơ̆ng mơ̆. Đăm lĕ ih lĕ ƀôn ƀan dơ̆ng. Đăm lĕ ih brơi đĭ tih čơtai dơ̆ng. Čơ hăng nao anai nao tih lĕ ƀu mơ̆ tih. Brơi kơnơ̆ng kơ Yuan ñu jom ƀĭ ană plơi pla ƀôn sang ta. Ih ƀuh ñu dŏ pơ Dak Lak, ñu ngă pơ Dak Lak, ñu dŏ pơ Gia Lai, ñu ngă pơ Gia Lai tih. Ƀôn Thuột. Čơđai ta lĕ Ƀôn Thuột ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀôn Mă Thuột kơ đưm hlâo tih. Lĕ anŭn ƀa anŭn Plơi Kô anŭn, ta eo Plơi Kô, Yuan ñu lĕ Gia Lai. Ih ƀuh lĕ phơ ƀôn ñu lĕ kơ Čơleo. Ta eo Čơleo mơ̆ đưm tih. Mơ̆ gơ̆ anŭn lĕ mleh mơ̆ kơ eo, ñu lĕ phơ tŏk tơ̆ng ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Yuan hiăp pơtăn, hiăp pơwar, hiăp pơlam, ƀeo abih ană plơi pla ƀôn sang ta. Brơ, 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 ană kơ čô čĕ ta anŭn. Anŭn ƀuh lĕ puai tui abih tơlơi Yuan lĕ. Yuan pơlam lĕ lăm tam yơh. Mơ̆ dŏ pơ anai anai, ƀing ñu hơi mă bruă pơ tih. Arăng pơđĭ hĭ prăk lương ñu hơi. Ƀuh mơ̆ mơtiah anai, arăng brơi pơlom hĭ ñu hơi pơ tih. Ƀuh mơ̆ mơtiah đĭ anai, arăng brơi ngă brơi pơlom ngă brơi sai brơi sang. Anai ƀuh ñu mă abih lŏn ala ta lĕ. Ñu pơdjai abih ayŏng adơi met wa ta lĕ. Ñu dŏ abih lŏn ala ta lĕ. Ih ƀuh yơh, ñu dŏ pô abih mơnăn lĕ. Anai ñu pơlom. Pơlom anŭn čang kơ ƀôn sang lĕ nhà nước tao yơh. Pin ñu mơ̆ tao lĕ. Mă ƀôn, mă ƀôn anai, brơi kơ ƀôn tih. Mă ƀôn mơ̆ng ƀôn nung tih anŭn tlă ƀôn xã Čư̆ Kŏm anŭn. Mă mơ̆ng xã Čư̆ Kŏm tlă ƀơi Siêm, mă mơ̆ng ƀơi Siêm tlă nao ƀơi El Sai. Mă mơ̆ng xã El Sai anŭn tlă nao ƀơi anŭn, Ê Trieh tih. Ih ƀuh Yuan ñu ngă. Ñu anai mơ̆ prăk. Ñu mơ̆ prăk ƀơ̆ng abih anŭn yôm yôm tañ sĭ čar, tañ sĭ čar tih. Ñu mă anŭn ƀôn sang ta anŭn ngă wĭt tap wĭt đăp nao. Tơlơi anŭn kơ ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi mơ̆ng mơtiah, mơ̆ng mơthơ lĕ. Ƀing ih đa djik ƀing mơi kơ, lĕ ƀing mơi kơ đa. Samơ̆ ƀuh, mơi ƀuh huĭ mơ̆ rŭng ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi tlaih lĕ. Ƀing ih tlĕ. Ƀing ih tơnap. Tơlơi anŭn mơ̆ng mơthơ, mơtiah đĭ mơthơ đĭ čang kơ ƀing thâo răng, thâo weh. Đăm jĕ hăng Yuan ôh. Brơi ƀơ̆ng huă anŭn ngă mă hmam tih brơi ƀơ̆ng mă ih yơh. Ih đăm ƀơ̆ng ih pioh Yuan, Yuan plư mplač ih. Ñu čang arăng čang pơdjai ƀăng klŏng ih lăn pơdjai. Pơrai ƀing ta hăng triă tơlơi gơm. Lĕ anŭn sai huă djăm ƀơ̆ng em nơm. Ta khŏm răng ngă puih mơ̆ ta, anŏ arăng brơi arăng lĕ, anŏ brơi anŏ tăng anŭn tơmŏ anŭn ñu plư ta čang pơdjai ta, čang pơrai ta. Lĕ anŭn ayŏng adơi met wa khŏm tuan, khŏm thơ đĭ. Lĕ nao rĭm hrơi rĭm mông, mơ̆ wăn mơ̆ng thơ đĭ dơ̆ng. Tơm tơlơi mơ̆ lĕ, kâo lĕ, ƀu djơ̆, ƀing ih ƀing luôn tơjuh anŭn. Ta čang kơ kâo thâo lu hloh dơ̆ng, čang kơ ƀing lĕ mơthơ đĭ, rơđah dơ̆ng, ayŏng adơi met wa khŏm tuan. Kơkuh bơni lu, Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt.